Rimchaksoa sakantikon, sorry, rimchaksoa da·o nisoenggipa sakantikon ia A·chik Bijinni gitalgipa video-ona. Dikimna da·alde chinga dingtangmancha video-ko na·simangna ra·baha, mainanoba chinga ian skanggipa ong·a reaction video mo. Chinga da·alo Bangladeshni viral ong·batgipa video Chame Nang·ko Ka·sarako congratulations janapna am·a chingni ia video-ni through, mainanoba Bangladesh A·chikrangoni ian skanggipa ong·a, 2 million views-rangko man·aha ia video-o. Iani gimin chinga Bangladeshni A·chik ong·eming bilongen kusi ong·chaka. Aro singer Mitel Rongdi, ada Laxmi Te·gite aro jemangrangan ua team-o kam ka·a, uarangko gimikkon congratulation janapa. Dikimna anga on·tisa da·alde anga reaction video-ko tarina am·enga mo ia video-o. Dikimna ripengrang, na·simang nikenga, anga Romebi Marak aro bang baksa Angni bimungan Liza Toju. Donga mo, chinga sakgni da·alde ia reaction video-ko chinga tarianggen. Dikimna on·tisa talade donga ne. Mijalrango ong·anggipa incident mo, an·ching Nagalandni A·chik sakgniko sokota ineming viral ong·gipa video-ko dikimikan nikanggen mo. Dikimna protest-rangba ka·enga an·ching jinmaan, ba bidini A·chik aro ba Garo Hills-ni A·chikan ong·ja, gipin gipin jatrangba protest-rangko ka·enga. Uani gimin pilakkon anga mol·molatna sika, na·simang jemangoba comment ka·bo aro ba jeoba post-rangko ka·bo iani gimino hashtag-ko use ka·na gualpanabe. Dikimna iakon aganani, hai an·ching an·chingni reaction video-ko start ka·angna. Starting bilongen ga·sua mo, ga·suama ga·suja. Dakple ia ukulele-ko ra·e aro ba bini jako watch mo, hand watch, uff, dakple ga·sujok starting. Wow, wow, wow. Nomangban dakple siman jadia. Aiao dakple ga·sua mo, gitni kri, actress-rangba dakple ga·sujok, actor aro actress-ba mo dakple ma·gapjok mo ia oblongaha. Hai joljol niangaibo. Ana crush ong·jok na. Ma·gapgen mo ang. Wow, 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 wow. Dakple ga·sua. Uff. Ga·sujok. 2 million view deserve mo, dakple ga·sua isini video. Bilongen Simsang Sambao shoot ong·a mo isini video. Singer-rangba sila mo dakple. Wow, wow, wow. Professional mo, professional video edit-ba ga·sujok, shoot-ba ga·sujok dakple, bilongen deserve 2 million views. Aroba views bang·angkuna mo. Angni namaskako on·na sika ia Simsang Sambao team-na mo. Namnikama namnikja na·a? Mai ong·jok. Ga·suen ga·sujok mo dakple. Stop. Ade gitkode man·jok mo, mainoba ia gitkode nian changsa changgni ong·ja. Kali nade nian gakjok, knagakjok mo, imna gitkode man·aha mo. Wow, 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 wow. Oh, sorry. Wow. Dikimnan dakpile bilongen ga·suaha mo, 2 million plus, 2 million plus views ong·angaha. Dikimna mitelbea pilakkon jemaran video-ko bon·ona kingking nianga mo. Jemaran gital donga, uamang chingni channel-ko subscribe ka·na gualpanabe. Mitelbea, stay safe and stay connected. Thank you so much. Bye bye. Nitong.